Belewa nama sencha Tripura hapang bai TTADC ni Tripura CM PM CM chongla simung khlaijak kha Scott gari notice mungsa kaise ria wino rasaina jamanu goi tongo songlukurok sungmung kasaka tamani bagi haike atom sake Scott gari rasaina na khaini sunglaikia abono nugoi khaduma lahar himbodo khai phunulaikia khoi hangkor tula sikor adi bolok bai khobjak jogo kopra hatiwo himbodo khaileka watino wati hiya wai chini TTADC hapangni tong CM te deputy CM no lasimung rimano nugoi sunglai tongo sulukurok tabuk sunglajak tamani bagi Tripura hapang haike Scott gari rasaina nangkha notice ria wino nei tongo sulukurok sunglajak Hai manjaka Tripura mothani Block Committee Takhok Monoranjan Debarma tei TWF YTF Tripura mothani adong songrok hai manjaka Lahan bagi tini line boto kai himbai nor khaduman phono ambai tini media takhukno sei jotol na ambai tei hai manjak ketino jago Tripura mothani Block Committee ni Secretary Brahmana Monoranjan Debarma tei chini Chairman Teaching Ramni Suchil Deborma tei YTF ni tei adong songti tei burimo thani adong songrok boro tongbayo tei senior jaga Selim Deborma bo office ni bo chairman tei block ni bo kaise sodosyo ambai maru jotono tei ani je timmo kokti donai tongnai dakute buksono karon tini mo tamni bege ching oba heke ching chatung oba heke ching bi commission ma khalai himba nagi chini Tripura jebo chini DC ja khomata tongmani jagao chini CM EM rongni yuti Samsung ni bungni escort no borok rosaina tan bagi karon hingke je escort ro samani karon no hingke tabu EDC hapang Tripura jebo je Tripura sarong no kisa misa phano ribui kisa misa phano kam sam kisa phano ribui kwai charo kisa misa ko lokphan ki chari tong pam handok mene dep tu wheel dok te lamar che khair to no o je samung khaimani nugui borok je Tripura sarok ta chathon niche borok tini a chin Tripura CM EM rong no borok tini escort rosainao te hinto ya thangte khayu tini bobo hai ini ang mono sanam je BJP sarkar IPP BJP sarkar ro borok tini oba haike kini Tripura sarok ni birude borok je oba haike samung kaham khaiman nugui borok je oba haike escort rosainamani ab belai khe ang kha khambo te ang ninda janogo chin Tripura basirok jotono sotorko tongdi jing motha thamcha khayai jing tini oba haike joto jangna jing yak awas kiti salai jing BJP ni birude jing mo andolan ma khlainai karon tan bagi hike jingbo Bharat Borshoni bisingono jing tongo Bharat Borshoni jing ungko antargotongo chini manthai chini tongthai chini odikar jing sanmani bising tuyaba tini tamne bega jingno chini Tripura sarna somdan kari khe tini osonman riwi tini oba haki tini escort rosaina ha abo biplab de jawab maranai karon jodi sono oba haki chini je escort borno সম্মান জন্য বইবে তেও সে রিরি হাঙ্কাই जों chini rail overroad kharnai asamagla route overroad khainai sara Tripura जों कामफेरि नाय oba haki जों nogasuk tonglak musak andolon chigon bai जों tonglak teibo जों andolon kotor khainai karon chini Tripura sarbo thangi tonglani o Tripura jo adhikar tongo tini o jagao जों tini mufrai parao जों nugo je ahaino tomasama se bororokni nok thaino segei ajaga helipet tangnan bagi tini ko oba haki nok sek tongo tini jaga sek tongo tini abo simia tini जों ko town bondor thangkari hingke wansa bunung thangkai tongo ko som besarok tin Tripura jogrongno rompre sopre khayo garini soklai tano সমস্ত কিছু অনেক জায়গানো চিনি Tripura sarok joto জায়গানো থাংরে হিমরে tongo ba haike tini obono বন্ধ খাইনাং থন tini বিপ্লব দেব সরকার tini যদি ছোনো ba haike যদি সে বড় বন্ধ খাই হাইকে जों tongla orap থাকে চিন Tripura sarok একতা থানচা খাই जों tabuk tebo engko जों tebo engko khaina andolon khainai abon bagino ang sauje chini all sara Tripura ni joto Tripura sarok kunu jaga engko ye जों thancha khaise tingkara Tripura ma sanai oba hayasa khunu jingte thangna lama krikha absik saino ani kokhethin samna ron pairikha jotona hambai naya hingke जों tebo andolon kotor khainai nang kadingke o sara Tripura jo जों tebo andolon khainai tebo kotor andolon tebo kotor soba khainai
Cái tao mua tổ xin tiệp ra sana already là chỉ mà xí ra khai chỉ bay khả. Cái tao nâng tam sanai. 라시면 이제 가면 초대 버럭 섬난 돈을 가이 버럭 다북 대샤 그 한번 좀 비자폰 날래냐 오바 할때 Amo hai rok to khai na ni kono ko se gre mane borok sidi te mo hake la sima se ja khaiman klai ota ga nang tap tam kesan na sin tibra sar 안 디브라사는 뭐노 그 사람 중에 저 또한 카자는 딱 흑대 흑종어 이제 안 그 사람 중에 이제 저 또노 지금 카박사 카 탄자 클라이 지니 디브라사니 어찌 또 럭카 커니니 버기 지니 디브라사로니 디낭니 버기 증 저바 클라이 탄건 버기 저또 탄장이 안 비지비 동네롱 너보 아이페티 동네롱 너보 자라제 당부 카시야 완충만이 파야 뭐라더니 꼭는 커네 버럭 기니 꼭 커네 응톤 안 가보 그 사람이요 안 사워줘도 아니 카자니 디프라제니 딱후고 송노 신의 문 기자래다 아니 지님가이 과이 디파모타니 과이 디스트릭니 찬드님 데 버마 세크레타리 아니 뭐 타이니 뭐 뭐 타이게 저거 쿠프라 파트 오피스